Fyrir leikinn í Kópavogi var Breiðablík 4 stigum eftir Val í öðru sæti deildarinnar og þurftu Blikar á sigra halda til að halda yfir Val í toppslagnum. Breiðablík náði engan veginn takt á heimavelli og Valur náði forystunni strax á 12. mínútu þegar Málfríður Eiríksdóttir kom Val á bragðið eftir hopp. Tók íbjöf á móti Keflavík. Keflavíkur stúlkur þurftu nauðsilega á sigra að halda en þar hefðu fyrir leikinn ekki náði stig í deildinni síðan 19. júní. Bæði lið byrja á krafti en það voru gestirnir frá Keflavík sem skoruðu fyrsta markið. Birgitta Hallgrímsdóttir skoraði þá sitt fyrsta mark í sumar. Keflavík var líflegri í fyrri hálfleiknum og staðan 1-0 þegar gengið var til búningsherbergja. Strax í upphafi síðari hálfleiks bættu gestirnir við markið þegar Anita Lind Danielsdóttir skoraði beint úr hornspyrnu. Á 67. mínútu slapp Birgitta ein í gegn. Guðný Geirsdóttir markvörður IBF kom út á móti og braut á henni. Guðný fékk sitt annað gula spjald verðskuldað og þar með rautt. Heimastúlkur minguðu muninn með marki frá Þóru Björg Stefánsdóttur en nær komist eigastúlkur ekki. Lokatölur í eigum 2-1 fyrir Keflavík. Á Akureyri tóku heimastúlkur í Þór K.A. K.A. á móti Tindastóll. Þetta var mikilvæg leikur fyrir bæði lið í botnbaráttunni. Það voru heimastúlkur sem skoruðu eina mark leiksins á 18. mínútu. Karen María Sigurgeirsdóttir átti þá frábært skot fyrir utan teig sem söng í netinu. Þór K.A. brenndu að vítaspyrnu undir lok leiks en það skipti ekki máli því þær sigldu heim mikilvægum 1-0 sigri. Frábær tilfinning. Við erum búin að bíða eftir með Laugardalum þar sem Þróttur tók á móti Stjörnunni. Fyrri hálfleikurinn var afar fjörugur þar sem Þróttur var sterkari aðilinn. Ekkert mark var þó skorað og staðan 0-0 í hálfleik. Fyrsta mark leiksins kom í byrjun seinni hálfleiks. Þróttarastúlkur tóku þá hotspinnu. Boltinn fer að Gíðu Kristínu, leikmanni Stjörnunnar og þaðan í netið. 1-0 fyrir Þrótt. Heimastúlkur bættu við öðru marki 9 mínútur fyrir leikslok. Eftir darradans í teiknum náði Dani Róts að pota knettinum í netið. 2-0 sigur Þróttara staðreynd. Það lyfta sér upp fyrir Stjörnuna í þriðja sæti með 22 stig. Það kostum við liðið Selfoss í Pepsi Max Deildin í fótbolta í sumar. Hún markahæsta deildinni með 12 mörg. Hún skoraði þrennu þegar Selfoss bar sigraða Fylki með 4 mörgi gegn 3. Hún gerði 2 fyrstu mörgin á 8 mínútum í upphafi leiksins í Árbænum. Fyrsta markið á 5. mínútu nú leitt snirtilega gert. Seinna markið með kollspyrnu 3 mínútu síðar. Fylki sem þurfti á stigunum að halda minnkaði muninn á 16. mínútu Eva Ásdóttir sem skorar 1-2. Magdalena Reymus kom Selfoss í 1-3 undir lok fyrir hálfleiks. Þórhildur Þórhalsdóttir minnkaði muninn fyrir Fylki á 53. mínútu 2-3. Eftir rúmlega klukkutíma leik fullkomnaði Laugara þrennu sína þegar hún skoraði 4. marki 2-4. Fylki var ekki á því að gefa sinn hlut að náða minnkaði muninn. Sara Rós Ásdóttir lokatölur 4-3. Fylkir í vandræði með 12 stig í næstnæsta sæti. Selfoss með 22 stig í 4. sæti. Áætlaði höfum ekki bara haldið að verkið væri búið þegar